Aduh, ya Allah. Udah 3 jam ya. Orderan kagak masuk-masuk ini. Nggak bunyi-bunyi. Kalau kata Pak Ustadz, usaha udah, tinggal doa. Ya udahlah, Bismillahirrahmanirrahim. Sholat duha dulu lah. Allah. Alhamdulillah ya Allah. Akhirnya nyampe juga gue kesini. Lihat hewan kurban. Tapi capek juga ya jalan kaki ya dari sono ya. Lemesin kaki dulu aja lah. Yang penting udah nyampe tempat nih. Aduh, apa lagi ini? Malah kotor dua-duanya. Ah, elah. Ah, tuh ada mesin di tangan tuh apa ya? Lah, Paul, lu ngapain, Ul? Ini bang, istirahatin kaki. Capek banget. Motor gue mogok. Mogok motor lu? Iya. Mau kemana? Itu bang, lihat hewan kurban. Oh, Tungguin bentar, gue mau itu ada perlu sama kamu. Ya udah, gue juga mau cuci tangan dulu, kotor ini. Paul kasihan banget ya, motornya mogok. Oh iya, hari lagi Idul Adha ya. Biasanya kalau orang-orang puasa, kalau gue mah nggak kuat kalau puasa, suka pengen sarapan. Gue mendingan berbuat baik aja lah. Gue bawain ke bengkel motornya si Paul. Dia lihat hewan kurban, balik motor udah dari bengkel. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, moga hari ini rezekiku lancar. Amin ya Allah ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Akhirnya orderan masuk juga. Lumayan nih. Orderan pertama masuk. Alhamdulillah ya Allah. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Lah, motor perasaan di situ. Kok nggak ada ya? Astagfirullahaladzim, orderan dapet, motor nggak ada. Ya Allah, ujian ada aja ya. Motor kemana ya? Gaul itu. Paul, lagi ngapain lo? Oh, ini Dul, lagi lihat-lihat hewan kurban. Tapi gua galau, Dul. Galau kenapa? Kata temen gua, kalau belum akikahan belum bisa kurban. Oh gitu. Iya. Kalau belum akikah belum bisa kurban. Ya udah. Kita tanya ke Pak Ustadz, bener gak? Kalau belum akikah belum bisa kurban. Pak Ustadz ya? Iya. Kebetulan rumahnya deket gua. Tapi ngomong-ngomong, kelihatan lu galau juga, Dul. Kenapa, Dul? Iya gini Ul, pertama kali nge-grab ngojek gua nih hari ini nih, pertama kali nih. Hari ini baru pertama kali? Iya. Motor gua nggak ada, hilang. Hilang? Kan gua juga puyeng nih. Gimana laporan ke bini gua? Ya udah gampang lah, masalah motor mah. Kalau emang rezeki ntar juga ketemu, ntar juga ada. Iya sih. Ya udah sekarang kita ke Pak Ustadz yuk. Pak Ustadz ya? Ya. Bari jalan kita cari motor kamu lah. Oke. Thousand years later. Sampai juga ya. Istirahat dulu kali lah. Bentar lagi bengkel itu ada. Ya Allah. Iya. Kira-kira Dul, rumah Pak Ustadz jauh nggak? Rumah Pak Ustadz kira-kira, wah udah deket Ul. Udah deket ya? Nah udah kelihatan lah rumahnya. Pak Ul, itu kayak motor gua Ul. B3472 UKE. Yakin banget tuh. Bener itu motor kamu? Iya bener. Samperin ajar aja Dul, ayo Dul. Aja. Ayo. Santai Dul. Kok Bang Jarot? Bang Jarot, apaan lo? Parah bener lo Bang. Motor si Abdul diambil. Bang Jarot, Bang Jarot. Iya. Pokoknya motor lu mogok itu. Motor gua tuh udah di bengkel. Sini lah. Gua mau nganterin si Paul nih ke Pak Ustadz. Oh. Ya sorry, kagak tahu gua. Lalu Bang. Ayo Dul, jalan lah. Tuh, masih rezeki. Nah, iya.